Nilip 25 MAC constituency keparlo Borpung inut Sonjit Tokbi aphan kaipho amek ketok plot pen ajok si chelangji aphan KAAC kachari abangphu CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan akerap kachohang. Sonsi pini apor Borpung Bonglong Ingleng arat pen thurpak si tovar kepai asai klemlo. Bangso klembom un ahut kopi koson pen lone inut Bina Ingtipi asopo Sonjit Tokbi aphan kaipho menmen amek along tokplotlo. Laso pen ajok amek ta avedetlo. Lasi pu kesung kephovek abangphu Sonjit Tokbi asarpi pen choningripon. Choningripon ke nelitum kedukdet keboidet pen ajok si chelangji aphan nelitum kesung thektiklo, lasi nelitum ning chethenei abangphu Karbi Anglong Autonomous Council kachari abangphu CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Teams Karbi Anglong aphan choningrilo. Neli sopo si chelangji aphan tangka nangrapdunvek tha pusi choningrilo lapen Nilip MAC aphanta choningri padikhrimlo. Nangrapdunvekji aphan jongsi nanglitum nangrapdundele pute neli sopo ke amek chechar chelo pusi Sonjit Tokbi apei pen choningri padopon. News Desk Report, Karbi Anglong 24x7 News. Nelitum so kevang inangkok atheke lahelo. Patumi apor pen nelitum rongpho amo arong committee isi senglo. Lasi labangso tovar aphan klemang pusi arni ke-ong ko pensi nelitum chingvaiponlo. Lasi labangso kachingvai ateng cheraiponlo, atarik arni jongpon pen patumi apor akam sitame chengponlo. Lasi labangso akam kecheng klembom klembom un ahut chinghon korte abang alangli ke kaipho asonsi angsong pen bang chorlo kejar tang a chorlet apo hadi. Kangchimpi chethekdun longle amatsi tip jorsor amatsi amek purichitlo. Acha. Lasi labangso keso ji aphan, kepameji aphan ke nelitum along thangnat abidi avedet asanlo. Lasi nelitum dak Dolamara havar along kachoningriji aphan la non kethe keding de Tuliram Ronghang, Tru Rongpi, yo la alanglitum along pen kachoningri pen nelitum labangso keso along nangkecherapdunji aphan tangka poisa asarvai sitame alanglitum aphan choningrilo. Pulote ipidunji pu nelitum aning kethe pen ajoksi methang ahem arbung pen nelitum pini apor nangbarlo. Ta. Lasi nelitum non lelelang ladak Longkup havar si dolang. Lasi Dolamara ningve palepo. Ningve Dolamara ahavar an nelitum pale.